গুড ইভিনিং Jotoni alam sogo narang nan channel dero onek din ha ang nangbai malai manya halai blog rok banai mandia video rok banai mandia tani halai ang lumoi tongmani bai kongrai ni kosto ongai nok bosio lum halai kongrai hana busu kosto ang la ek mas to tayong ha tabuk jara ani kongrai gam khla hamsukya ongai ang mahak khai mandia halai ang tini nongna ani favorite moi soi phunung nai bo ham Mukhrui nok bo joto hamza na si muinoh to halai ang ara wngkha nong thung ang thung maha nangge bo bai nang mai birat chamaga Mukhrui ne joto ba hamza na nok nai tong di ang moi songmani ang bono berma musu somrai songnai halai ang tini sira suri gri songnai haising bo remaga ang haising redia suri gnai halai ba nok nai tong di ang ta songmani HAMBAI pagod na tanong tabok som rujak muso perema berujak lai surit berujak emne hasing beremar deh lai ang lai surit rujak ne hasing redia tak kutu songplai ja ang tabok HAMBAI maro nongna joto ani video na last jora nai tongmani bai HAMBAI thedi laular malai nai